Dans une chambre, quelqu'un réunit des mots sans forme se précipitant vers la lumière. Quand Chronos arrache le dernier bâillement de la peur, pendant que quelqu'un commence à parler dans une autre chambre et récupère, lettre après lettre, les vestiges d'une nuit blanche comme tant d'autres. C'est déjà demain dans cette chambre, sans porte ni horloge. La lumière du soleil s'installe dans les recoins d'un passé qui perdure, dans tous les objets d'une autre chambre. Puis, le crépuscule revient, et demain, ce n'est plus aujourd'hui, ni hier non plus, car le temps s'est brisé. Je pensais que la lumière du jour ou d'une lampe illuminait chaque idée présage d'un futur. Mais son éclat annonce seulement des mémoires oubliées, à peine visitées dans les derniers jours d'un automne, installées dans ses murs. Seuls les murs, cloisons incertaines, du jour et de la nuit, soupèsent d'irrémédiables incertitudes, battement après battement, réclamés par le rêve. Dans la veille préalable à une écriture faible en mots et ivre d'émotion. Dans les heures précédant l'aube, systole, quelqu'un poursuit l'utopie d'une voix lointaine, pressenti dans le vertigineux déroulement d'une main sur la table, diastole. Nous étions toi et moi, puis seulement moi, et le temps qui bouleverse tout. Une main, seulement une main dans la solitude, la tante Intramuros, remarque plus loin du pouls et des ombres, le murmure des voix étouffées, extramuros, par le bruit du vent. Demain, quand seulement la lumière transpercera la fenêtre, s'ouvriront de part en part les rideaux d'une chambre à peine imaginée. Intramuros dit une voix, ma propre voix. Cette voix qui, peut-être, me rend visite le soir, quand je m'égare sans le savoir de moi-même. Cette voix qui, à mon retour, me rend une image inversée de moi-même. Cette voix qui invente et qui m'invente, qui, plus loin que le bruit, plus près des seuils, fait tomber un par un tous les masques. Cette voix est aussi ma voix.